Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallartipparput. Ullumikkut unammisut malinnaaffigisassavut siulliit tassaapput GSS aamma Nuuk, taakku tamarmik tassa Nuumminngaanneersuupput. Aamma ukiorpassuit ingerlaneranni imminnut unammisarnikooqaat, finalemi imminnut unammineri maannamut qassiusimassagaluarnerpat. Ullumikkulli unamminerit malinnaaffigisatta iserfigivallaannginneranni arnat pointitigut inissisimanera takoqqaalaassavarput. Tassa unamminerit marluk naammassereerneranni, tassa ippassaq unamminerit naammassineranni Nuuk maannamut siuartuugallarpoq. Tassa GSS-ilu pointeqatigiipput, kisiannili uani inissisimanermi isertitat isertitsiffigineqarnerillu nikingassutaat apeqqutaalluni taamatut tulleriinneqarlutik inissisimapput. Taava tassa kikkut bronzenniunnermi unammisuujumaarnissaat eqqarsaatigalugu tassa pissanganartoqarumaarpoq suli. Tassa Nagdlunguaq aamma K-33 marlunnik maannamut pointeqarput. Taava aqagu unamminerit ingerlaqqippata Nagdlunguaq GSS-imut unammisussaavoq, taavalu GSS U20 Nuummut unammisussaalluni. Taavalu ullumi unamminerit ingerlaqqinneranni GSS U20 ullumikkut unamminngikkallassapput. Nagdlunguaq K-33-mut unammissalluni. Taamaattumik aqagu unamminerit naammassereernissaata tungaanut arnat ujaminnanniunneranni kikkut kikkunnut unammiumaarnerat inissilluarumaarpoq, kisiannili tassa ippassaq Nuuk Nagdlunguamut ajugaareermat aammalu Nuuk unamminermi siullermi K-33-mut ajugaareerluni GSS ukioq manna takuarput piareersarluarsimasorujussuullutik aasiit pisisartanngorniunnermi peqataasut. Taamaattumik finalemi Nuuk GSS-ilu arnani unammissapput, kisiannili aqagu unamminerit naammassippata aatsaat kikkut bronzennanniunnermi unammisuujumaarnersut paasinarsiumaarpoq. Taavalu bronzennanniunnermi angutinngitsut tassa ukioq manna pisisartanngorniunnermut femmitut inississapput. Isertitsinerpaat qiviaqqaalaarutsigit GSS U20-minngaanneersoq Malu Steenholdt maannamut isertitsinersaavoq, taanna 26-nik isertitsivoq. Isertitsinerpaap tullia Aila Bibi Knudsen, K-33 Qaqortuminngaanneersoq, unamminerit pingasut peqataaffigereerlugit 21-nik isertitsivoq. Taavalu Aviana Kaajammat Nuummi erniinnannguaq unammisussani arsaqataasoq. Taavalu Tippu G. Rafaelsen Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq isertitsinersaassummut tullertut, pingajuattut inissisimapput. Taava tassa ukua unammisussat malinnaaffigilikkagut kissassereerlutik erniinnannguaq anigallartussaapput. Uani unamminermi dommeriusussat aamma takanna piareersimapput Inuk Ostermann Sørensen aamma Abel Frederiksen. Uani unamminermi dommeriussapput pisarnertut ungataani nakkutilliisuussaaq Jørgen Svane. Jørgen Svane Danmarkimi pikkorinnerit unammineranni dommeritut nakkutilliisuusarluni ukiumut unamminerit 50-60 missaat naliliisartutut pikkorinnerit akornanni unammisuni naliliisartutut peqataaffigisarpai. Tassami ukua unammisussat marluk finale qulakkeerpajaarpaat kisianni eqqumiitsorujussuarmik pisoqariasaassappat soorunalimi, ukua suli marluk pointeqartut tassaapput Nagdlunguaq kiisalu K-33-kkut, ukua massakkut unammilersut tamarmik fire pointeqaramik. Ukunani ajorsartut Nagdlunguup K-33-llu ullumikkut pointeqatigilersinnaavaat. Tamarmik taava fire pointeqalissagamik ukunani ajugaasut seks pointertussaassagamik. Ajugaasuit ukua qulakkiivissorlugit qulakkiissuaat ullumikkut finalimut anngussinnaanertik. Taava kisianni pointeqatigiittoqassappat. Taava assammik arsart timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata TAK-p malittarisassai ukioq unammiffiusoq 2025-mut atuuttut najoqqutaralugit iligiit marluk pointeqatigiissappata qanoq tulleriinneqarnissaannut qiliarneqartussaq siulleq tassaavoq taakku pointeqatigiittut imminnut unamminerminni qanoq inissiffigisimanersut. Taava målit isertinneqartut isertitsiffigineqarnerillu nikingassutaat aamma assigeriataassagaluarpat taava pingajuattut qiliarneqartussaq tassaavoq taakku pointeqatigiittut akunnerminni unammineranni kikkut isertitsinerpaasimanersut. Taava tassani aamma assigiinnartoqassappat sisamaattut qiliarneqartussaq tassaavoq unamminerit tamaasa eqqarsaatigalugit isertitsinerit isertitsiffigineqarnerallu nikingassutaat. Ukua GSS-ip arsartui ilisaritinneqarput taakkunani Naja Hannan arsarluaqattaartorujussuuvoq kisianni uku iligiit tassa imminnut sungiusimaqigamik unamminerup ingerlanerani taarseqattaarsinnaapput imatut arsaqatigiit sakkukilleriarnerannik malussarfiunngitsumik. Nuup arsartui sungiusaasui Kim Ostermann Petersen aamma Hector Lennart Sørensen. Nuup arsartui ukua ilisaritinneqarput. Tassani maluginiagassaavoq ulluni siuliini aamma malunniuteqarluartumik arsarluaqattaartut Nuunu Maria Lukassen aamma Ilona Olsen Lennert ippigisaqalaarnertitsissutigalugu ullumikkut arsaqalaassanngimmata. Soorunami Nuunu Mariakkut Ilonallu arsaqataannginnerat iliinit malugineqartussaavoq taakku. Ila. Sukataarusussutsimik assut takutitsilluaqattaartorujussuummata allaammi Ilona Olsen Lennert unamminermi siullermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Kisianni Clara Nielsenikkut Tukummeq Berthelsenillu aamma iligiinni pingaarutilerujussuusarput isertitsisaqattaarneq ajorput kisianni saassussinerup isertitsiniarluni periarfissarsiornermi arsap ingerlaartinneranut sunniutilerujussuusarput. Christina V. Lange soorunalimi aamma takussavarput uani qanoq aasiit sukataartigiumaarnersoq. Imminnut ilissereeriarmata taava unammineq aallartissinnaanngulivippoq. Pissanganarpoq tamaat aallartissanersut imaluunniit eqqissivillutik aallartissanersut. Usoorlu finaleraangami uku finalikkuuttorujussuusarnikuummata finalini takusartakkagut malillugit aallartittarnikuupput tamaat tamaavia tamaat sukkassuserisinnaasaq tamakkiisoq atorlugu. Målimiittut pingaarutilerujussuarmik inississinnaasarput. Nivi Fly aamma immikkut eqqaasinnaavarput. Takutitsilluartorujussuusarput aamma soorunalimi paallatsissaa aamma. Illuatungaani ippassaq Karen Lund Mølgaard arsarnermut unammillernerpaatut toqqagaavoq. Aamma Nivi Fly pikkoriffigisarpaa tassa isertitseriarfigineqarnermi assiginermi kingorna siumut arpattunut toqaarsilluartumik tunniussillaqqinneq taanna pigigamiuk aamma sukkasuumik saassussinermi taanna GSS-ip sakkumikkajuttorujussuuaa. Tassa nalunaaqutaq marlunngoqqissaarpat unammineq aallartissinnaanngussaaq. Aamma uani pissanganarpoq una unammineq pikkunariasaassappat sungiusaasuusut qaqugukkut team timeout atoriasaarsinnaanerat aamma pissangatigilluarsinnaavarput. Sungiusaasut uku marluk arsartutik isumaqatiginngisanunnik iliuuseqaallakkaangata piaartunik iliuuseqarfiginiartarpaat pitsaasumik arsarnissaq anguniarlugu. Taava tassa uani unamminermi Nuuk qaqortunik kiateqarput taavalu GSS qorsorpaluttunik kiateqarlutik uani unamminermi arsarniartut. Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Nuummi isersimaqqaarput. Karla Tukam, Tukummeq Berthelsen, Clara Nielsen, Christina V. Lange, Aviana Kajammet, titarnerup killingani Monika Olsen, målimiit isersimaqqaarpoq. Karen Lund Mølgaard, taavalu GSS-ip arsartuini isersimaqqaartut Nivi Fly, Andrea Heilmann, Naja Heilmann, Nivi J. Petersen, Aili Paneeraq Pedersen, Nukaaka P. Lyberth, kiisalu Anne Sofiannguaq Frederiksen. Tassa taakkuukkajuttartut aamma isersimaqqaartarput. Titarneq qaangiullugu assersuisoqarmat Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Naamik. Dommeri taama sikkarpoq. Palukkaluarami taamatut. Straffemut. Pattooqatigiilaannguatsiarput dommeri. Aappaa straffip tungaanut tikkuaraluarpoq. Spani dommerit taamaattunik nalornissutaasut aalajangertarpaat dommerit. Avalassimasup dommeriusup. Assa. Andrea Heilmann. As. GSS-ip isertitaa siulleq isertillugu Andrea Heilmann. Naja, isertitsivoq. Illuanut saariapiloorami. Paarsisineq qaangerlugu taamaattumik illuanut ammarput. Taamarujuk. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Unamminerat ullumikkut malinnaaffigisassavut tassaapput tassuuna unammineq. GSS-ip Nuullu unamminerat taava Nuup angutitai unamminermi tullermi Norsaq HC-mut Aasianneersumut meeraqutaq sisamanut unammissapput. Meeraqutaq arfinermut K-33 aamma Nagdlunguaq arnat unammineranni kiisalu unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Nagdlunguaq aamma GSS unammissallutik. Takullattaarsinnaasarput aajuna. Tassa sukkasuumik assersuineq iluatsittorujussuusaramikku. Taava assersuilluariaraangata aamma målimiittumut assiginissaa aamma ajornannginnerulertarpoq. Taamaattumillu aamma GSS-ip ilisarnaatigisorujussuusarpaa. Unammisatik isertitsinngitsoorsimatillugu sukkasuumik saassussipiloorsinnaasaramik. Aatsaaginnaq pisumik aamma maluginiagassaavoq Nuummiit uteriartoqataasoqarpianngilaq. Aili Paneeraq Pedersen eqqisseqqinnaarluni taamaasilluni isertitsivoq. Nuummi maannakkut isersimaqataavoq Mette Olsgaard. Sukkaq. Sa. Nukaaka P. Lyberth. Akulassuinnarpoq. 3-0. Målit tulleriiaaginnavillutik isaalissappata imaassinnaavoq siusiartukkut Noah John Davidsen team timeoutimik piumasaqartoq. Ammarluarpaat isuanut. Natsersuaminertornikuuvoq. Nuuk maannakkut periarfissarsioqqippoq, målimiittuusup attoreernikuummagu taamaattumik tunioraanneq aallaqqaataani aallartinnaavoq. Clara Nielsen isertitsivoq. Clara Nielsen. Tungioraanneq qanormita ittoq. Atorniarpaat. Aap, Anniakkut Aalilu saassussinermut paarlatarniarsimapput. Aali Paneeraq Pedersen. Illuanut saariarluataartorujussuugaluarpoq. Karla de Kamp, Nivi Fløli assiilluaqqippoq. Siggartussaagunaraluarpoq. Aamma siggartoqannginnera takanna paasinnaarpasinngilaa Christina Wielandip. Anja Heilmannikkut Aali Paneerarlu assersuinermi saassussinermut paarlaattarput GSS-imi. Christina. Ajanneqarpoq minutsit marlunnaanni sitaaneqarpoq una kinguneqartussaasut mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartippaat. Strafferlutik isertitseriassapput. Nivi Flø assut aallartilluarpoq. Aviaani kaajammat straffemik isertitseriarnermi tamatigorluinnangajaat isertitsisarpoq. Tamatumuuna iluatsitsisinngitsoorlugu. Qanormita una naammasseriassuaat. Saasukkangaarami. Ilaa. Monika Karen Jensen isertitsivoq. Nuup isertitai marluk, Karen Jensenip isertitarigai. Aamma una ammarluarpoq. Andrea Heilmann. Alutorisarpakka arsaat tutsittaajutigalugu sukkasuumik sangoriaqattaajutigaluni ingerlasinnaasartut arsartut ilai. Sukkasuumik saassussinermi ikunngarniartuusaalaariarlutik ikunngarsinnaasarlutik. Tassa assammik arsarnerup iluani iliuuserineqarsinnaasut assigiinngitsorpaalussuit Najaja Heilmannip pikkoriffigigamigit. Ingerlaarfini allanngorteriasaaraangagu assersuisut sanimut nakikkiartornerat ingerlalereersoq taamaasilluni. Assersuisut qaangernissaannut periarfissiuilluarluni aallartitsilluartarami. Christina Lange. Lee Lange. Nuup isertitaasut pingajuat isertippaa. Målit nikingassutaasut marluinnanngorput maannakkut. 5-1-imik siuarunaraluarput 4-1-imikkuni. 4-1-imik siuaraluarami. Aap. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Suu. Arsaruni immaqa haapikseqarsimanngitsoq. Taamalu haapikseqarpasittartigisoq. Tunioraanneq qanoq ittormita uani atoriassavaat. Maannakkut Pipaluk Lyberth Olsen Nuummi titarnerup killinganiittuutinneqarpoq. Christina Lee Lange isertitsivoq. Christina Lee Lange. Suatungaanilu Andrea Heilmann isertitseqqippoq. Andrea Heilmann. Finaleriasaarnissaminnut misiliutituukkanni aamma una atorsinnaavaat. Aamma allanut salinilluunniit holdinut imminnut unammeqattaarnerusarsimassagaluarlutik. Qanoq pitsaanerusumik ingerlatsisinnaaneq imaluunniit assersuisinnaaneq aamma misilittaatigisinnaagamikkit uani unamminermi. Mille Flygt. Assaasukkaat. Andrea Heilmann. Assut uani unamminermi aallartilluarpoq kisianni aamma Iligiit suleqatigiinnerisigut taakani periarfissarsitinneqarluaqattaarami. Minutsit qulit ingerlanngulerput. Målit isertinneqarsimasut aqqaniliupput. Ullumaasiit naajartornerani sulisut soraakaariarpata ilimanarluinnarpoq Ilulissat Timersortarfiat. Isiginnaartorpassuaqalerumaasoq Mille Flygt assorsuaq aallartilluarpoq. Periarfissat annertuut straffi ataaseq ilanngullugu. Asserluaqattaarpai. Nuuk arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Nilliallammat tunipallappaa, tuniniaalinngikkaluaramiuk. Teqeqquaniit GSS arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Ilimattaammi nillerpallaallammat. Penelope Grønvold maannakkut aamma isersimaqataalerpoq. Talerpiata tungaani kajuttoriusaraluarpoq. Aap. Bakkimi taakani aappaani. Ai. Tammarami. Taama tunniusseraarnersiartarneri. Akitsuserujussuupput Haava Dikhan. Akulalluinnarpoq aamma. Målini kiinstaas marluinnanngorpoq. GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq tunioraanni qanoq ittoq naammasseriarniarnerpaat. Ammalerpoq isua. Qanoq tunniuteriarniartuusaarsinnarlugu. Penelope Grønvold appakaateriarnissaminut minissarsivoq. Assaa kusanaq. Aamma Mille Flygt assorsuaq aallartilluarpoq. Periarfissat ajunngivissut Nuuk pissarsiarisaqattaaraluarpai arsap målinut tapuunniarnera. Taava iluatsinngeqattaarnera målinik pingasunik kingassutaasoqarneranut pissutaaqataalluinnarpoq. Ilaana. Isertitseriarnissamut periarfissat naammakkaluarput suli naligiinnerusutut inissisimanissamut maannamut minutsit 13-ingajaat ingerlareerneranni. Timermisaasoqarsimammat Clara Nielsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. NÛK-mi mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 4, Clara Nielsen. Anja Heilmann. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS-imi isertitsivoq nummer 4, Anja Heilmann. Minutsimut måli ataasikanneq. Aap. Oqarsinnaalluarpugut taamatut. Suu. Uani immikkoortumi siulliup affaani Nivi Flygt immikkut malunnaateqarnera pissutaalluni GSS siuaqqasoraara. Periarfissat annertuut asseqattaarpai. Ai, aportaavoq. Frikastiunngikkaluarpoq. Illuatungaanut. Suu. Frikastiugaluarpoq. Suu. Kisianni tassa aamma arsartut muminnermi oqaloqatigiittarnerattulli muminnermi dommerit oqaloqatigiittarput. Taamaattumik angutaani nakkutilliisoq qanoq ingerlasoqarsimaneranik aamma muminnermi dommeriusunut apuussaqartarpoq. Arsaq paallarunniarnerani soorunami tallit aalasarmata, Tukaakka P. Lyberth. Kiinnamiut tallimat attorneqarpoq. Nuuk målinik ingasuinnanngortitsisinnaavoq maannakkut. Minutsit 15-it maanna ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Ai. Nivi aallartilluarmat ungaqqutinnguatsiarniartartussaallugu paasigamikku isertitseriarnerit aamma målit uniorlugit pisarneranut aamma pissutaaqataasutut taaneqarsinnaalluarpoq. Una misilittagaqartussuseq aamma Nivimiikkami massakkut ukiorpaalussuanngorpat. Aalajaalluni, målinik inissisimasarluni. Arsartullu ukua André Heilmann arsartullu unammisakkani immaqa ilisimalluarpai qanoq iligaangamik sukkut aamma isertitseriariasaarsinnaasarnersoq, taamaattumik uani siuarterujussuarnani isuani isertitseriartoq asserneq qulaatsippaa saasukkat. Tukaakka P. Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målit nikingassutaasut arfinilinngorput. Nummer 15, kiatilik Sikkersoq Jensen. Aviana Kajammaap inissisimasarfiini maannakkut inissinneqarpoq. Iluatsitsinngitsuullattaagami tamanna akuttusaraluaqisoq. Aap. Aviana Kajammaap tungaaniit. Eqqissisimakarnartumik immikkoortut siulliit affaa sinnilaarlugu ingerlapput. Tuaviupiluuteqaratik. Suu. Isumatusaartumik saassussiniartarput. Ai, jaana. Talimittut inuatigut. Ja, ja, Heilmann. Taamaasilluni uani unammineq siullermeerluni isertitsivoq. Tunniutilernerani Panu Mads sisamassaa allornguatsiarunaraluarpoq. Aap. Nissut marluk ataatsikkut natermut tukkaangamik aamma ataatsitut naleqartarpoq. Suu. Arsartunik taarsiingallalerput. Andrea Heilmann taarserneqarpoq Pilunnguaq Sivertsenimit. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Kusanaq. Målmand taarserneq iluatsippaat Nuuk. Philip Budek. Assiilluarpoq. Taamaammat una tunioraanneq Nuuk naammassereerniassavaa. Clara Nielsen aamma eqqumalluarfigineqarpoq. Aamma ulluni siuliini arsarluaqattaarami. Ammarluarpaanaasi taakkua. Sikkersoq Jensen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Isuani saamerlermut Nuup ammagai qassiugaluarnerpat. Immaqa tallimat missaaniipput sisamat tallimat. Periarfissanngulluarlutillu. Massakkut Nikip piumasarisimasinnaagaa taakkuuna måliartiinnartussuasi. Anja Heilmann isertitsivoq. Heilmann, aap. Aappassaa isertitsilluni. Uanga pingajussaatsitarsimavara immaqa kukkusuukkuugaa. Anja Heilmann. Una tunioraanneq qanormita naammassereerniassuaat minutsit qulit amigaataasut muminnissamut. Ilaatilaarpa. Matunniusseriallaqqik. Nukaaka P. Lyberth. Assut. Timimiut nukittillunilu qilavoq. Streginikkua angisaraluartut tassami titarnerup killinganiittartut. Inorujuit, aap. Avi, Tuku, Clara, Miti, Carla, Monikalu itissapput. Systemit atorluarnassagut rundgang med overgang, overgang. Taanna overgangertiinnarlugu Carla. Siusinaarluta aallaannassaatit. Taava forsvarimi utiippallak sukkanerpaaq atorlugu. Ila, ja, rundgang venstre. Taava maanngaannassaatit Monika illit uunga. Ai, Monika illit uungassaatit, Carla uungassaaq. Ila. Sidste ting, piger. Prøv nu lige at gå ind og koncentrere jer. Det er en fri kamp i virkeligheden. Det er lige meget. Lad være med at være bange. Tro på jer selv. Og så bare gør det, I plejer at være pisse gode til. Kom nu. Eqqissisimasorujussuarmik Noah John Davidsen. Tallimaraannginnaramik. Aap. Kisiannili aamma uani taama kinguaqqatiginertik soqutigivallaarpasinnagu. Suu. Aamma nalunngereerpaat unammisatik qanoq pikkoritsigisut. Ajugaaffigisinnaanngikkaanni pisariaqanngitsumik nukinnik atuivallaarfiginaveersaarnissaat. Sulimi unamminerit ingerlaqqittussaapput. Aqagu Nuuk GSS U20-nut unammisussaavoq. Aviana Kaajammat maanna isersimaqataaqqilerpoq. Clara Nielsen. Uani taanna siffajaannguatsiarunaraluarpoq. Tassami sisamani allortussanngussaagami siharsimanngitsuuppat. Tuumineqarmat. Tuumineqarfiat nalaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-pingasut sekundit 45 amigaataapput muminnissamut. Assersuulluaqaat GSS. Taanna. Isertitseriarnissaannut periarfissarsillattaapput kisianni aamma assersuisut kiisalu målimiittuusut isumaqatigiissutitik inissilluarsimagaangamikkit ilaatigut tassa isertitseriartittarpaat aap kisianni taava isertitseriarfiup nalaat taanna målimiittuusup atoqatinniartussaallugu. Assut Nivi assersuisumininngaanniit ikiorluarneqarpoq. Periarfissannguuteriuttoq aamma kisianni assertarpai. Nali, assinngitsoorpaa. Nivi Olsgaard. Nali, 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 siullermeerluni isertitsivoq. Nummer 14, Mette Alsgaard. Aili Lukassen. Maannakkut aamma isersimatinneqarpoq. Tassa. Periarfissiulluarput Najaajap toqqaannarpaarsisigisaminik qaangiinneratigut. Marloraartarami imaluunniit pingasut. Pele P. Grønvold. Inissarsilluarpoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Kina strafferluni isertitseriartuussanerpa, straffe ataaseq Nivi Flyve assereernikuuaa, takanna qungujullutik illarput. Tassuunakkut takuinnarsinnaavarput. Tassa aamma una annaassinattut tallineqartussaavoq Nivi Flyve isertitsiffigineqanngimmat. Qungujunanerisigut takusinnaavarput uuma unamminerup qanoq naammassiumaarnissaa imatut annerusumik eqqarsaatigivallaarnagu uku unammipput. Sukisaarsarput. Diana Kajannat. Pilunnguaq Rosing Hvidep angupallattorujussuugaluarpaa. Kisiannili aamma Karla de Kamp. Taakku apuutipallappoq. NU-45 isertitsivoq nummer 6, Karla de Kamp. Team timeout. GSS team timeout. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Siuaqqangatsiaraluaraangamilluunniit Kimmi piumasaqalaartuaannartarmat qanormita. Yes. Naja pauselaarpoq JB iserpoq. Forsvarimi kisitsipallaannartassaasi, streg kanungarpat, overgangeqarpat, tamatta paarisaqarniaannassaagut. Ajunngivikkaluarpoq taakku kisitsinerliornerit aaqqiinnassavagut. Angrebimmi silaartigu fire venstre, overspring, panuk, qanillilaarlutit. Stregimi qeqqaniiginnassaatit. Siuaqqajaappata qeqqaniittoq ajunngilaq arsaq tigugaluaruniuk. Kisianni sillimaffiginngikkunikku overspringinngortiinnassavarput uani. Pilumut. Ila. Sidste 5 minutter. Aamma. Tassa ukua tunioraateriaatsit assigiinngitsut Kimmip eqqartuinerani tunioraateriaatsit assigiinngitsut aamma immikkut taaguuteqartaramik taava tunioraateriaatsit ilaat uani misiligallattaaniarlugu Panu P. Grønvoldip eqqaatigut taanna uani isumaqatigiissutigivaat. Pilunnguaq Sivertsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. GSS 17 isertitsivoq nummer 15, Pilunnguaq Sivertsen. Nuuk arfineq-pingasoqarsinnaavoq. Tassa muminnissaq suli minutsit tallimat sinnerlugit qaangiuppata aatsaat pisussaasoq eqqarsaatigigaanni. 17-erarfigitinneq taanna amerlapput. Annertuvoq. Aamma palluttarpaassuut. Unisukkiannguaq Frederiksen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tunioraannerup sukkatsisinneqarnerani uku assersuisuusut sanimut nikerarnerat ingiaqataanngikkaangat taakani isuini illugiinni GSS maannamut periarfissarsilluallattaavoq. Naak paani uunga minnerugaluartoq nalinginnaasumik sungiusartarfimmiit sungiusarluarsimavaa immaqa aamma taanna isuanut ammaasinnaalluarneq. Tunioraannermut periutsimik sungiusareersimasaminnik aallartitsissallutik Pilunnguaq Rosing-Hviid ilisimatitsereersoq nikorfaffimminnik paarlaapput. Qanormita naammasseriassuaat. Aamma Tukummeq Berthelsenip piareersimaffigilluarpaa. Aalluaqaaq. Taanna Pilunnguaq Sivertsen isertitsisorpaakkut isuatungai. Assut aqqutigilluaqattaarpaat isuatungaaniit. Ane Sofiannguaq Frederiksen marloriarluni isertitsivoq, Andrea Heilmann tallimariarluni, taavalu aatsaaginnaq aappassaa Pilunnguaq Sivertsen GSS-imi isuaniit isertitsivoq. Amerlapput tassuuna isuatigut periarfissarsiorniartarnerat. Tutunneq Berthelsen uani inissarsilluarpoq. Arferlutik isertitseriartussaassapput tarneq qaangerlugu assersuisoqarami. Dommerit aqutsisuata ungataaniit oqarfigerpallappaa una aamma illuanut siggassutigineqarsinnaagaluartoq, kisianni aamma una kukkunivittut oqaatigineqarsinnaanani. Oqaluuteqarpoq aamma dommeri una. Aap. Aqutsisuat dommerinut. Immaqa kalaallisut oqaluuttut dommerit paasisarpai. Ukiorpaalukasinngorpai nunatsinni pissartanngorniuttuni dommeritut nakkutilliisuujartortarluni. Nikipiluullattaarlaqqittoriusarami GSS-ikkut assersuileraangamik. Unammisat qanorluunniit sukkatigigaluarpata angumereeqartaapalluttarpaat taamaasillutik. Tassa muminnissaq sioqqullunga arsarnermi Nuuk malinnaammersornerumaarsinnaasutut inissisimalernikuugaluarpoq, kisianni Nivi Fly GSS-ip måliani aallartilluarami asseeriarnissamut periarfissat, isertitseriarnissamut periarfissanik aamma aajuna. Assiilluaqattaarluni. Aqqanilissaa aajuna. Muminnissaq sioqqullugu minutsit 29 ingerlaneranni assiivoq. Arsaq isikkamik. Tamarmik isertarsimasuuppata Nivip assingai 20-19-eqqagaluarput. Illuatungaani assiisaqattaarpiarnikuunngillat målimiittut. Ukulu Nivi Flyp assingai qulit aqqanilinngoqqammisut taakkua ilai annertoorujussuupput. Una straffemik kinguneqartinneqarpoq. GSS-ermiut taanna isumaqatiginngikkaluarpaat. Unammineq taama nikingatigigaluartoq. Suut tamarmik, suut iluatsittumik ingerlanissaat anguniartuartuugamikku. Nivi Fly suli straffemik isertitsiffigineqanngilaq, straffit pingajussaat aajuna Nivi Flyp asserpaa. Qularnaalluartumik arsarluarnerpaatut immikkoortumi siullermi taasariaqarparput. Taarsertissimasinnaavimmi immaqa immikkoortup aappaani taanna eqqaamaneqarnissaa ilimanarpoq. Kisianni målit amerlapput minutsit 30 ingerlaneranni 20-raarfigitinnut. Nuuk assersuinerup tungaatigut eqqartugassaqarpoq. Minutsit qulit massaliorlugit oqaloqatigeereerpata Ilulissat timersortarfianit toqqaannartumik malinnaanerput nagissavarput maanngaanniit nipingaarlalaariarluta.